Yang ni pơpĭ pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi Khua tal sa, bơyan 40 hrơi kơ mông. Tơlơi mơak klă tui ơi Luka pô mơyang čih, črăn 4 mơ̆ng klŭng 1 truh pơ klŭng 3. Lơm anŭn Yêsu Khua buă kơ Jua Adai glaĭ mơ̆ng ia Yôrdan. Jua Adai ba Ñu nao amăng anih hung kơtông, añ kơ yang sat plư kơplah 40 hrơi. Amăng dŭm hrơi anŭn Ñu ƀu ƀơ̆ng hơgĕt hơgĕt ôh, laih dŭm hrơi anŭn Ñu rơpa tian. Anŭn yang sat mơ̆ laĭ kơ Ñu: Tơdah Ih Ană Khua Yang Adai, laĭ bĕ kơ boh pơtâo anai jing ƀañ tơpŭng. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Hmâo čih laih, mơnuih ƀu hơdip yua mơ̆ng anŏ ƀơ̆ng đôč ôh. Laih anŭn ñu ba đĭ Yêsu Khua pơ dlông. Amăng ha mơnit, ñu pơƀuh kơ Yêsu djŏp čar lŏn tơnah, hăng yang sat laĭ kơ Yêsu Khua: Kâo amra brơi kơ Ih djŏp kơtrưh anŭn tôm tơlơi ư-ang gơ̆, yua kơ gơ̆ jing jao laih kơ kâo. Kâo brơi kơ hlơi tui kâo kiăng. Plă Ih kơkuh kuai kơ kâo, abih tơlơi anŭn jing kơ Ih. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Hmâo čih laih, ŏng amra kơkuh kuai kơ Khua Adai, Khua Yang Adai ŏng, hăng ngă na ha čô Ñu đôč. Laih anŭn ñu ba Yêsu Khua truh pơ Yêrusalem, pioh Ñu ƀơi gor bơbŭng sang hơduah, hăng laĭ kơ Ñu: Tơdah Ih Ană Khua Yang Adai, kơdâo trŭn bĕ mơ̆ng anai truh pơ gah ala adih, kơyua dah hmâo čih laih, yua kơ Ih, Ñu amra pơtă kơ ƀing yang Ñu pơgang Ih, hăng gơñu amra ƀŭ đĭ Ih ƀơi tơngan gơñu, huĭ kơ tơkai Ih tơhneč djơ̆ boh pơtâo. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Hmâo laĭ laih, ŏng anăm lông ôh Khua Adai, Khua Yang Adai ŏng. Laih yang sat pơgiŏng abih anŏ plư, ñu lui Yêsu Khua tơdang. Adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi Khua tal sa, bơyan 40 hrơi, bơyan ta kơmong ư-ang amăng tơlơi hơdip ta. Hrơi anai hiăp Adai ngă gơ̆ng brơi kơ ta, Yêsu Khua brơi kơ yang sat plư Ñu. Hăng Yêsu Khua tŭ kơjăp laih amăng Jua Adai, mơ̆ Ñu kơdŏng glaĭ yang sat. Tơlơi anŭn pơtă ƀing ta hrơi anai. Yua kơ rĭm hrơi rĭm mông amăng tơlơi hơdip ană mơnuih ta, yang sat plư ta nao ƀu lui ta ôh. Yua kơ tơlơi tui hiăp Adai hrơi anai ngă gơ̆ng brơi kơ ta, mơ̆ ta thâo pơmĭn, thâo čơkă tŭ hiăp Yêsu Khua pơtă brơi kơ ta. Mơ̆ ta ngă tui nanao hiăp Yêsu Khua. Mơ̆ amăng tơlơi hơdip ta hmâo tơlơi pơpŭ, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni Yêsu Khua Ñu laĭ, ană mơnuih ta hơdip ƀu djơ̆ asơi añăm đôč ôh, samơ̆ yua mơ̆ng hiăp Adai brơi kơ ta. Ƀing ta hmư̆ hiăp Yêsu Khua pơtă brơi, hăng ta kơkuh kuai kơ Yêsu Khua abih pran jua ta. Prăk kăk gơnam ta amăng tơlơi hơdip ta ƀu djơ̆ khua ta ôh, samơ̆ sa čô Khua Yang Adai đôč, Yêsu Khua pô pơklaih ta. Ta kơkuh Ñu abih pran jua, abih drơi jan ta, mơ̆ brơi kơ ta hmâo ƀơ̆ng pơklaih tơlơi rơnŭk rơnua. Hăng ană mơnuih ƀing ta thâo kơnang Yêsu Khua nanao, ta ƀu kơnang ta pô ôh. Yua kơ ană mơnuih ta ƀu hmâo ai ôh, ƀu hmâo pran kơtŏng glaĭ yang sat. Samơ̆ ta kơnang Yêsu Khua nanao. Samơ̆ Yêsu Khua gum djru brơi ta kơtŏng glaĭ yang sat. Samơ̆ amăng tơlơi hơdip ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi mơak biă mă. Kơkuh rơkâo Yêsu Khua dŏ hrŏm ta amăng bơyan 40 hrơi anai, brơi ta thâo ư̆ thâo ai, thâo iâu laĭ hăng Yêsu Khua nanao, mơ̆ng Ñu ba ta truh pơ tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơpă rơkâo Yêsu Khua khăp pap, Ñu sru brơi ta tơdu rơmon. Mơ̆ng brơi kơ ta hmâo pran hơdip kơjăp kiăng khăp kơ ta nanao. Yêsu Khua, Amĭ Maria, Ơi Adai Yang Yôsep, iâu laĭ gum ƀing ta nanao mơ̆n. Amen. Yang